Ritvangarðurinn. Sagan riftanhátíðina fyrir börn. Eftir Alan Rahimi. Alina Onipchenko myndskreytti. Einu sinni var næturgali sem átti heima í fallegum garði með mörgum yndislegum trjám og litríkum blómum. Hann hafði gaman af því að fljúga á milli trjána og syngja með fallegu röddinni sinni. Ég bý í þessum garði, hann nafni Ritvan ber. Ég vildi að fólkið vissi hve dýrlegur hann er. Einn daginn fann næturgalinn á sér að eitthvað var öðruvísi. Þá söng hann hátt og flögraði æstur. Vinir hans tók undir söngin og flugu með honum. Næturgalinn hafði rétt fyrir sér. Sérstakur gestur var að koma í garðinn. Ég bý í þessum garði, hann nafni Ritvan ber. Ég vildi að fólkið vissi hve dýrlegur hann er. Gesturinn var Bahá'u'lláh. Hann var á ferðalagi frá borginni Bagdad til annarar borgar langt í burtu sem heitir Konstantínópel. Hann nam staðar í garðinum sem var rétt fyrir utan Bagdad til þess að fólkið sem elskaðan geti kvattan. Hann bjó í tjaldi í garðinum í 12 daga. Bahá'u'lláh naut þess að vera á þessum stað. Þegar hann gekk á milli blómana og trjána, sungu næturgalarnir fyrir ofan hann. Einn þeirra var næturgalinn okkar. Ég bý í þessum garði, hann nafni Ritvan ber. Ég vildi að fólkið vissi hve dýrlegur hann er. Á hverjum degi, áður en sólin kom upp, tíndu garðyrkjumennirnir rósir með fram stígunum fjórum í garðinu. Þeir settu rósirnar í hrúgu á gólfið í tjaldi Bahá'u'lláh. Hrúgan var svo há að vinirnir sem komu til að heimsækja hann og drekka með honum morgunte sáu ekki hver annan yfir hrúguna. Bahá'u'lláh rétti vinum sínum rósirnar áður en þeir fóru svo þeir gætu gefið þær vinunum sem komust ekki til að hitta hann. Sumar nætur á meðan vinir hans sváfu gekk Bahá'u'lláh fram og aftur stígana í garðinum. Söngur næturgalanna var svo hávær að rödd Bahá'u'lláh heyrðist varla. Á meðan Bahá'u'lláh dvaldi í garðinum sagði hann fólkinu sem kom til hans að hann væri boðberi Guðs. Það merkir að hann flytur mannkyni sérstakan boðskap frá Guði. Á 9. degi kom fjölskylda hans í Ritvangarðinn. Tjöld voru reist fyrir hana líka. Á 12. degi yfirgáfu Bahá'u'lláh og fjölskylda hans garðinn. Hann reið á hesti og hóf sitt langa ferðalag. Þó að næturgalinn okkar væri hryggur eins og allir aðrir yfir að Bahá'u'lláh væri farinn, gladdist hann samt yfir því hve margir komu til að kynnast honum. Næturgalinn söng áfram. Ég bý í þessum garði, hann nafni Ritvan ber. Ég gleðst því fólki veit nú hve dýrlegur hann er. Þessir 12 dagar er nú haldnir hátíðlegir af milljónum manna allan heim sem Ritvan hátíðin.